amiguitos. Hola, amiguitos. Bienvenidos. Hoy vamos a hacer ¿Cuál hacemos primero? ¿Cuál hacemos primero, Erwin? Yo quiero un niño que grabe el bebé. Ok, agarra tus manitas. Puedes ponerla así. Ábrelo. Vamos a abrirlo. Vamos a vaciar en un platito una partecita de ese. ¿Cómo? Nadie, ¿cómo? Sí, rápido, mira, está corriendo. Vamos a vaciar eso. Se vacía todo. Todo vaciado, no hay prisa. Todo, échale. Ok, vamos a poner. Más, Dani. Voy a acomodar la cámara. Este parece un moco de gorila. Míralo, vaciando todo. Vamos a poner carbonato de sodio. Una cucharadita. Échaselo, Vlad. Ahora lo vamos a devolver. Todo. Muy bien revuelto, amigos. Muy bien revuelto. Amiguitos bebés. Pero rápido, Vlad, así. Como que para rápido. Más. Puede devolver el carbonato de sodio. Le echamos una cucharadita de líquido para limpiar lentes. Echamos una cucharadita. Eso es eso. Recuerden no echarle mucho porque si no se nos hace muy esponjoso. Duro. Revuelve. Rápido. Mucho. Cuando anda a separar el plato, significa una señal que está listo. Agarra con tus manitas ahora. Seguimos sembrando. Agarra con tus manitas y haz como si fuera una masa. Agárralo todo, Agarra con las dos manos. Ahora pícale. ¿Cómo me hiciste, Alma? A ver, Alma. Le voy a picar aquí. Vamos a hacer algo muy especial. Vamos a hacer algo especial. ¡Bravo! Tócalo para que no toque. Porque son...